Okay, servus. Bin zurück bei Gothic 3. In der Gold Edition und da ruckelt's gleich mal. Geht schon mal gut los. Und ich befind mich hinter Ardea, gell? Was hab ich da gemacht? Ich schau mal nach. Was mach ich hinter Ardea? Jacks Rebellengold. Ach so, genau. Wir waren auf dem Weg zu Jack, gell? Das ist der Typ da hinten. In dem Turm drin. Und scheinbar hat der was für uns. Und da ist jetzt unten nichts los, gell? Wir haben die Rebellen weggehaut. Na, nicht die Rebellen, die Banditen. Da waren noch so Banditen. Die haben wir für Jack erledigt. Jetzt bin ich gespannt, was der hat für uns. Moment, komm gleich. Was ist das da unten? Waldbeeren, sagt das? Hab ich wieder was vergessen? Okay, jetzt hab ich Zeit für die. Er sitzt am Feuer, schön. Und do grillen. Ich hörte, du hast Gold von den Rebellen kassiert? Ja. Ich denke, dir kann ich es anvertrauen. Sie waren hier und baten mich, ihnen Bescheid zu geben, sobald wieder ein Schiff in Sicht kommt. Ich glaube, sie geben die Hoffnung nicht auf, dass über See irgendwann noch einmal ihre Rettung naht. Gib mir das Gold der Rebellen. Ja, natürlich. Was soll ein alter Seemann schon mit so viel Gold? Aber gib es nicht leichtfertig aus den Händen, ja? Okay, wir haben Gold erhalten, schön. 400. Geil. Leicht verdiente Kohle. Pass auf, ich hab mir nämlich schon was überlegt, was ich machen möcht. Und zwar möcht ich meine Fähigkeiten ausbauen. Und zwar beim Schlösserknacken. Denn wie wir wissen, da hinten, oder da hinten, ich weiß gar nicht, irgendwo liegt da e Kisten rum. Und die kann ich ja nicht aufmachen, gell? Weil ich noch zu unfähig bin im Schlösserknacken. Aber das werd ich jetzt ändern. Moment. Ich muss doch gar nicht laufen. Ich kann doch fliegen. Pass auf. Und zwar muss ich nach Kap Dun. Da haben wir's. Moment, 9 und ab geht's. Gut, hat ein bissel gedauert. Jetzt haben wir in Kap Dun, seht ihr das? Und wie wir wissen, Kap Dun ist in den Händen der Orks. Die haben die Menschen versklavt. Ja, pass auf, ich wollt den Typen suchen. Der Typ mit dem Diebeshandwerk. Bafford. Der Proviantmeister Deckard freut sich über die Tränke. Gut gemacht. Jens der Jäger meint, du bist zu gebrauchen. Ach so, die Zufriedenheit. Wie schaut's aus? Nein, wir wissen nicht, ob wir dir vertrauen können. Mir fehlen nur 20 Punkte. Und dann vertrauen die mir. Nicht einmal ich darf mir selber vertrauen. So hinterhältig bin ich. Okay, was haben die noch? Nix mehr. Da haben wir die ganzen Felle geklaut, gell? Die sind da rumgelegen. Und die haben wir den Jens gebracht, dem Jäger. Cyrus. Deckard. Und da hinten müsste sich der Typ befinden, gell? Von der Diebesgilde, mein ich. Seruk. Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Pass auf. Schwere Schlösser knacken. Dazu bist du noch nicht bereit. Mir fehlen 8 Punkte schon. Ja, pass auf. Haben wir die? Gut. Nochmal. Und das da? Bring mir bei, schwere Schlösser zu knacken. Verstehe, du willst an die wirklich wertvollen Sachen. Halte den Dietrich nur mit den Fingerspitzen, dann hast du mehr Gefühl. Am Geräusch kannst du erkennen, ob du den Schließmechanismus in die richtige Richtung drückst. Jawohl, wir haben's erlernt. Wir können jetzt die schweren Kisten knacken. Das heißt, ich muss zurück zu Jack, gell? Nach Ardea. Das war auf der 10, oder? War das Ardea? Schauen wir mal. Okay, schaut aus wie Ardea. Aber ich hab mir mal eine Sorge. Is so finster. Hab ich Angst draußen. Derf ich dei Bett benutzen? Stört di des? Nik, oder? Bist eh beim Essen. Gut. Dann schaue mer wieder auße, gell? Ja, Moment. Dietriche. Ich hab noch nirgends Dietriche, schau. Ich Depp. Ich renn ohne Dietrich rum. Hast du welche? Wir passen auf. Brauch en Dietrich. Zeig mir deine Ware. Er hat welche. Nimm ich mit. Sieben Stück. Besser als gar nix. Und ich hab nur 1000 Gold. Ja gut. Da kommt schon wieder was rein, gell? Was? Wer gähnt? Du solltest meinen Rat annehmen. Oh Gott, die gähnen sich tot. Ich geh weiter. Und jetzt fällt mir grad ein, gell? Jetzt hab ich mal zuletzt, hab ich en Film geschaut. Und zwar Highlander. Wird wahrscheinlich der eine oder andere kennen. Mit Christopher Lambert und Sean Connery. Und da is mir bei Sean Connery aufgefallen, der spielt die Figur Ramirez im Film. Und der hat eine totale Ähnlichkeit mit Diego aus Gothic. Der is auch rot gekleidet, hat so en Bart und auch so en Pferdeschwanz. Und schaut dem ziemlich ähnlich, gell? Der is mir sofort eingefallen. Ich weiß nicht, vielleicht haben die Entwickler da ein bissel abgeschaut. Wo war jetzt die Kisten? Bin ich vorbeigelaufen? Der Scavenger liegt immer noch rum. Der muss erst verfaulen. Wo war die? Da hinten, oder? Oh Gott, schee, eine Heilwurzel vergessen. Noch eine. Oder? Nein, keine. Da is die Kisten. Bin ja gespannt, was da drin is. Abgebrochen. Du Depp. Abgebrochen. Ja, brich die Dietrich ab. Ich hab nicht so viel. Okay, jetzt hat's. Ein Ring. Gut. Wobei, so viel besondere Sachen waren noch nicht drin, gell? Muss man sagen. Pass auf, da war noch e Kisten, gell? Und wo war die? Die, mein ich, war in Red Rock. Pass auf. Und zwar in der Höhle drin. Das heißt, ich muss nach Red Rock. Ja, Moment, ich kann doch alle drei da, oder? Was is das? Ein Sprengpfeil, gell? Brauch ich nicht. Im Moment. Und was war jetzt Red Rock? Nein, oder? Kenn mich nicht mehr aus. Gut, hat schon passt. Schau mal. In Red Rock is eigentlich Gordon, gell? Wo is denn eigentlich Gordon hingekommen? Der da drin. Jetzt muss ich eigentlich wieder schauen, gell, dass ich an Kohle komm. Mit 1000 Goldstücken in der Taschen is man nicht besonders reich. Oh Gott, haben die keinen Fahrstuhl. Muss ich so weit oben rennen. Gut, die Rebellen, gell? Und da muss ich noch erzählen. Ich bin ja offline ein bissel rumgelaufen, denn ich war auf der Suche nach der Ork-Patrouille und ich weiß jetzt, wo die sind. Also die zweite. Wir haben ja Ork-Patrouille gefunden, und zwar beim Bauernhof. Die war ja relativ lästig. Und dann hab ich mir gedacht, ich such mal ein bissel rum, offline. Und hab die gefunden. Und die waren eigentlich ganz in der Nähe. Ich Depp bin bloß nicht hingelaufen. Beziehungsweise in die Richtung gekommen. Pass auf, Kiste. Die war nicht, gell? Die war weiter hinten. Ein rostiges Schwert, nimm ich mit. Das bringt noch ein bissel was ein, der hat auch eins. Und da haben die Rebellen gejammert, gell, dass sie keine Waffen haben. Da liegt alles rum. Vielleicht ein bissel rostig, aber taugt noch. Oh Gott, es ruckelt. Die Framerate hat sich wieder gebessert auf 60, schaut's jetzt aus. Pass auf, da hinten war die Kisten. Die hab ich nicht aufmachen können. Abgebrochen. Jetzt reiß ich bloß zusammen. Abgebrochen. Was macht der? Jetzt. Ein goldener Ring. Ja gut. Bringt Geld ein. Ja gut, so besonders war das jetzt nicht, gell? Ich mein, da ist mehr drin. Jetzt renn ich nochmal zurück und verkauf die Ringe. Oder was hab ich gefunden? Was waren das für Ringe? Maximale Mana. Ausdauer, hab ich zwei. Moment. Langt mir doch einer, oder? Brauch ich doch nicht zwei. Dann tu ich einen verkaufen. Das bringt ein bissel was. Denn schließlich brauch ich noch Geld für eine neue Rüstung. Und wenn ich mich recht erinnert, hat die 5000 gekostet. 5000 Goldstücke. Und das war noch relativ, ja, so eine mittlere. Ich glaub, die teuerste war 80.000 oder so. Oder 90.000. Haben die eigentlich noch was zum Tun? Habt ihr Arbeit? In der Arena kämpfen? Nein, mag nicht kämpfen. Wir sind doch Freunde. Der nicht. Eine Rebellin. Cooper. Du willst an meiner Seite kämpfen? Du willst an meiner Seite kämpfen? Du bist ein vielversprechender Mann. Du brauchst nur noch ein wenig mehr Erfahrung. Ich werde dahin gehen, wohin du gehst, und werde gegen diejenigen kämpfen, gegen die du kämpfst. Wenn du mich nicht mehr brauchst, schicke mich einfach wieder zurück. Okay, geh mit. Komm mit. Alles klar. Seht das, hab ich einen Freund, der Cooper. Ich glaub, den kann ich brauchen, ha? Gegen die Orks. Wie wir wissen, werden die lästig im Rudel. Der Chuck, hast du noch was zum Tun? Lernpunkte, hab ich noch welche? Pass auf. Vier Stück. Das wird nicht lange gehen. Und eigentlich wollt ich Kohle machen. Der Cliff. Über Schmieden. Zeig mir deine Ware. Benötigt die Stärke 180. Klingenschaden, was habt ihr denn? Pass auf, rostiges Schwert, außer damit. Streitaxt und der Orkschlächter, gell? Ich hab zwei von denen, mein ich. Weg damit. Wie viel hat der gehabt? Nee, 25 nicht, gell? Abgenutzt. Was hat das gehabt? Klingenschaden 75. Stärke 150. Benötige. Und was hab ich? Stärke 130. Und meine Waffen ist Klingenschaden 50. Dann hat 75. Oh. Das heißt, das wird irgendwann mal interessant, gell? Nein. Meine Klinge kann ich nicht schärfen. Bin ich wieder zu blöd dafür. Scheiße. Ja, pass auf, wenn ich jetzt mit dem Typen in den Teleporter reise, kommt der mit? Ich wollt ja nach, wo wollt ich hin? Nach Ardea, oder? Oder? Gehen wir nach Ardea, Cooper. Schon, oder? Geh mit. Geht das? Cooper wartet. Scheiße. Cooper wartet, das heißt, ich muss ihn holen. Denn da hinten, da oben irgendwo, sind die Orks. Das heißt, ich muss zurück. Brauch Cooper. Scheiße, von vorn schon. Bin ich ein Kaptun. Nochmal. Andere Richtung. Okay. Kann ja mal passieren, gell? Cooper wartet. Wahrscheinlich unten. Ich glaub, ich will das gar nicht hören. Nein, ich mag's aa net hören. Geh weg. Ich muss obi. Des heißt, ich muss zu Fuß umlaufen. Mit dem Teleporter kann bloß ich reisen. Scheiße, gell? Des war die Sach gewesen.